Che cretino sono stato Anche il gatto mi hai venduto Ma eri piccola, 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 sì, così Tu fumavi mille sigarette Io facevo il grano col 3-7 Poi un giorno mi hai piantato Per un tipo svaporato T'ho cercato, t'ho scovato L'ho guardato, si è squagliato Quattro schiaffi, t'ho servito Tu m'hai detto, disgraziato La pistola m'hai puntata Ed un colpo m'hai spara Ah sì Spara E spara E spara E pensare Che eri piccola Ma piccola Tanto piccola Così Che eri piccola